Ai tamsa pohor hai nukhala ang. Rade kaham kai. Wow. Kwrak no bile. Wow, betla mo. Betla. Hasmo. Mo betla. Tohor bulo. Kiting le bini. Thanda, thanda jora. Kwrak da. Norok no blasa basi sama ba. Norom ya kwrak se ekdom. Mo kwdwi jat eroni. E tokhi. Are kapsa. Kwdwi jat. Tokhi gana se bai khe hai khe. E mo se kwrak. Borok kwrak bai thik se. Kole. E mai mati norom chana ta. Ga boti ke totor ta gluk gluk lang. Bisi kwrak hwnkhe bo thok tei mun thai hwnkhe. Thok tei. Tawa abo thik tongo. Taklan first time tak sawang. Ujun khe. Mo ujun mo. Mo joto ujun. Bo tei kaisa thogo. Bo tei kaisa jat se thogo. Tei kaisa thokya. Thogo abo se kwrak. Amo chayang. Hade. Kwrak jat hwnkhe se thogo. E, mo tam no kwrak la ha. Mo hade yang yang lo ma hade yang. Bo kai mano. Dada thajing an chao chayang. Boko ulta sai tongsu. Ba, norom ujun. Boko norom naithogo. Uthuk suru mani. Narak de. Haitlang de, haitlang de. Ang khe kisa khagi thani se khagi kisa nahana ni himani tam somoi kwrwi phepa phepa mang nang bwchwlwi ni bagwi. Oi. Tolani khang na mano. Bwchwlwi. Abo khai ko. Kol se bang kwrwi tanglai. Ui se khang kol ni wngko moro bai khang na hari de mani. Bwchwlwi khe yang ni na hade. Mon da. Mon jai de. Yang si yang bwkha. Abo bwchwlwi nang mang khumle musu jan mani na. Boro bai ko aro de khala na banta. Paikha ta.